Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami Arkan Studio. Baiklah, pada hari ini kita akan membuat tutorial tentang herbal ya teman-teman semua. Hari ini kita bikin herbal buat mengobati sesak napas dan batuk ya. Caranya sangat mudah dan simple. Sangat mudah dan gampang didapatkan caranya. Bahan-bahannya kita perlu jahe ya teman-teman, jahe dan gula merah, itu doang. Caranya seperti ini teman-teman. Bahan-bahannya yang kita perlukan jahe ya. Jahe ini minimal ini 5 ya, 5 siung. Ini yang 3 sudah saya parut dulu. Yang 3 sudah saya parut. Ini tinggal 2 lagi ya. 5 biji begini ya jahenya, dan gula merah ya teman-teman semua. Bisa langsung dipraktekkan di rumah, mudah kok, tidak susah. Kita caranya diparut, ini kan sudah diparut, sisanya ini tinggal 2 ya teman-teman ya. Kita parut aja seperti ini, kita parut ya. Jahenya 5 siung seperti ini, kita parut. Kita coba kalian lagi. Itu udah mulai. Ya, kita parut ya teman-teman ya, semua kita parut sampai habis jahenya. Kita parut. Parut ya. Sampai habis ya teman-teman semua ya, kita parut ya jahenya. Nah, parut ini benar-benar halus. Ini buat mengobati sesak napas sama batuk ya teman-teman. Ya udah. Nah, kalau sudah itu kita saring ya. Terus setelah itu kita peres lagi teman-teman ya. Kita ambil airnya, jangan dicampur air. Syaratnya jangan dicampur air. Kita seperti ini aja. Kita peres. Kita peres ya teman-teman, jangan dicampur air, ini pokoknya murni jahenya saja ya. Kita peres, jangan dikasih air, jangan dicampur air ya. Kita peres, kita peres. Ini gampang kok caranya. Ambil, kita peres. Ini buat sesak napas, batuk, insya Allah langsung reda. Nah, gulanya ya, gulanya kita potong-potong dulu. Gulanya kita potong-potong ya. Potong. Gulanya kita potong-potong.
Oke, gulanya sudah kita potong-potong ya sampai halus semuanya. Kita masukkan di gelas tadi ya, berisi jahe. Kita masukkan. Masukkan. Nah, oke, ini tadi jahenya sama gula udah kita masukkan, kita kongseng ya teman-teman ya semua ya. Kita kongseng, biarkan dulu. Kita kongseng sampai larut gulanya ya. Gulanya sampai larut teman-teman ya. Sampai larut. Sampai benar-benar larut gulanya teman-teman ya. Jangan dicampur dengan air ya. Cukup jahenya saja yang kita peras, campur gula merah. Beginiin saja udah sampai benar-benar larut gulanya teman-teman ya. Nah, gulanya sudah kita larutkan seperti ini. Oke, gula sudah larut. Oke, kita masukkan di gelas lagi ya. Kita masukkan di gelas. Kita masukin di gelas. Kita diamkan sampai dingin ya teman-teman, sampai dingin, sampai dingin baru kita minum. Minumnya 1 sendok pagi dan sore hari. Jadi 1 hari 2 kali kita minum ya, sampai kita dingin dulu ini. Oke, baiklah, semoga bermanfaat buat teman-teman semua di rumah yang mengalami sesak napas dan batuk. Boleh dipraktekkan dengan cara herbal seperti ini, insya Allah bisa bermanfaat semuanya ya. Saya akhiri dari kami Arkan Studio. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.